Sige, anong English ng libro? Book. Yan. Ng kamay? Hand. Ng paa? Toes. Toes. Ng kuko? Ba yun? Nail? Nails. Ng ngipin? Teeth. Bibig? Mouth. Ng buhok? Hair. Ng suklay? Kakasabi ko lang yun. Comb. Ng susi? Key. Ng pusa? Cat. Ng aso? Dog. Ng ibon? Bilik? Mahal putol na uli. Bird. Bird? Ng unan? Pillow. Kumot? Ano? Walang English ng kumot? Blanket? Blank. Ulit. Pas natin. Ng suklay? Salita mo yung umpisa sa Kasi sabi ko lang yun eh. comb. Susi? Key. Kumot? Blanket. Yan. Suklay? Ayun na naman eh. Eh, ba't di mo maalala? No. Ano? Comb. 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 B. Comb. Saging. Banana. Ng suklay. Ano? Ano? Comb. C. Comb. Comb. Ng mansanas. Apple. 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 P. Apple. Pintuan. Door. Ng suklay. Paulit-ulit eh. Hindi mo na naaalala. Ano? Ano yun? Suklay. Ano? Ano? Comb. Comb. O, ng kwintas. Hindi mo alam? Necklace. Necklace. Ayun na nga sana sinagot ko. Huwag ko kasi ako tuturuan. Wow. Necklace. ng leeg. Neck. Kilay. Ano? Eyebrow. Eyebrow. Ng suklay. Ano? Ano yung suklay? Seaboard. Ano seaboard? Tama na yung suklay. Eh, ba't hindi mo maalala yung suklay? Oh, yung orte. Ayoko na ng suklay. Ayaw niya na rin sa'yo. Eh, yung pintas. Necklace. Eh, yung suklay. Ba't hindi mo maalala yung suklay? Lapis. Pencil. Eh, yung ano, sinelas. Slipper. Eh, yung kumot. Blanket. Eh, yung suklay. Comb. Comb. Suklay, comb, suklay, comb. Tandaan mo. Comb.
Susi. Key. Sukulay. Comb. Si. Comb. Yung dila. Ang dila, hindi mo alam? Simula sa letter T. Tang. Ayan. Yung suklay. Ilang beses? Ano kaya? Suklay, di maalala. Comb. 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 Yung damit. Dress. Yung yung buko. Hindi mo alam. Buko panda. Coconut. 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 Pala yung tuba, mahal coconut. Yung sukulay. Ano sukulay? Sasagot ka sa Sige, hindi ko sasagutin. Ano? Sukulay. Pass, pass. Pass. Comb. Ayaw ko. Ulit nga, sukulay nga, ulit. Buko. Coconut. Naalala niyo lahat. Ano? Bulaklak. Flower. Sukulay. Paulit-ulit eh! Hindi mo maalala. Naiinis na. Comb. Comb. Anong English ng plato? Plate. Huwag mong turuan mo yan. Galing mo naman. Plate. Ng takore. Takure. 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 Okay. Okay. Hindi mo alam? Ano? Kettle. Kettle. Ayun, suklay. Bomb. Comb. Si. Comb. Alam ko na! Ulitin mo ulit. Sige, yung takore. Ano ba yung takore? Kettle. Kettle. Yung orasan. Watch. Pwede rin, watch. Ayun, suklay. Letter C. Ano? Letter Ano? Ano nga? Ano yun? Comb. Comb. Takore. Ket. Kettle. Kettle. Ang suklay. Ano? Matagal isipin yun eh. Ayaw na. Sukulay na nga tang. Comb. Comb. Hanggang sa uli, hindi mo pa rin alam. Suklay. Comb. Wow. Takore. Letter. Kettle. Kettle. Suklay. Kalimutan agad. Yung iba naalala niya, di ba? Yung sinasabi ko. Mama, hindi madali yun eh. Comb. Comb. Bye. Matulog ka na. Ah!